بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Phralalen, hina Nova godina nakhla tani. Molinav e Allahe subhanahu ve teala, sa okola phrala so nikalde i Nova godina ano ibadeti, našalde pumaro vreme ano ibadeti, inšallah Allah ka nagradinel len. Adala phrala so slavinde, veseline pe, molinav e Allahe subhanahu ve teala, inšallah Allah te oprostinel lenge, inšallah te uputinel len ano pravo drumo. Tu dikh akana, mo phral, so slavinđan i Nova godina, akana avel ke Božić, akana avel ke Vasilica, dikh hem odova slavin, pa so misline o Allah te lel ti duša tad? Tu ka mere sar muslimani? Tu isi tu nada te mere sar muslimani? Baro znak pitanje i tu so ka mere sar muslimani. Nego, mo phral, angleder so avel o meriba, per pišmani Allaheske subhanahu ve teala. Nakhla i Nova godina. Slavindela but džene sar slavindela. Phralalen, odija rat but pošukar hina. Jekh manuš te dikhol so gilo leske jekh berš ko to životo. Em popaše e Allaheske subhanahu ve teala. E te dikhel kobor namazija kerđa ano berš, kobor dive postinđa, kobor dive lilja Kur'ani ano vas, kobor sure siklilo jekhe beršeske, kobor puti hina ani džamija jekhe beršeske, sa adala buća valjani te dikhel. Pana kana ka dikhol jekh manuš adava, kana ka računinel, ov bi pošukar leske avola te bešol odija rat hem te rovol celi rat, nego odova so ov kerđa, so slavinđa pe hem so veselinđa pe. Phenđam, gili Nova godina, nane un problema, inšallah ka oprostinel. Ali avena avera musibetija. Amenge avela i Vasilica. Ali akana me hinum sigurno, phralalen, sare džanen, nane so valjani te vakera kote Vasilica so nane šukar, sare džanen kaj i Vasilica nane državno praznik. Sare džanen kaj i Vasilica nane romano praznik. Sare džanen kaj i Vasilica nane muslimansko prazniko. Pa so slavine? So spremine tu? Pa pobi avola ladž, manuše te avol e ladž hem i dar, nego te spremine tu kana tu džane kaj adija slava nane romani, nane muslimanski, nane državno praznik. Soske slavine, mo phral? Slavin, slavin. Džan či akava i kratko živanje. Makar te de o večno uživanje sebepi kratko uživanje. O večno uživanje koto Allah ano dženeti, inšallah. E tu akaleja kratko so trajinel, ma te avol sebepi či te našale okova so večno uživanje. Molinav e Allahe subhanahu ve teala, inšallah te oprostinel sa adala phralenge soj zaglavimena akala musibetija, inšallah Allah te olakšinel lenge, o Allah te čistinel lengo vilo, o Allah te uputinel ano drumo, ano drumo so ingarela ano večno uživanje. Selam alejkum, rahmetullahi ve berekatuhu.